nyob zoo os, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg na, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Qhov thib ib ntawd, qhov thib ob ntawm no ces kuv yuav los qhia txog, rov qab los qhia txog cov tshuaj zoo mob ncauj plab ntawm no yom. Yog ib tug neeg, koj yog ib tug neeg uas koj mob ncauj plab na, es nws pheej ua rau koj lub noj dab tsi los mob, ua noj dab tsi los mob, ua cas los mob na yom. Qhov ntawd no mas nws yog koj twb mob los ntev na. Koj twb mob ntev ntev lawm nws thiaj ua li ntawd rau koj yom. Ces nej txhua leej txhua tus leej twg ho xav tau kuv cov tshuaj ntawm no na, ces cov tshuaj no nws yog ib cov tshuaj uas kho cov tib neeg uas mob ncauj plab no, yog koj noj dab tsi los nws mob tag li na yom. Noj tsis tau ib qho mov li, noj tsis tau ib yam dab tsi txawv rau koj lub plab li ces nws sij mob tag li no ces nej txhua leej txhua tus leej twg ho xav tau kuv cov tshuaj uas zoo kho cov es mob ncauj plab ntawm no, cov tshuaj zoo kho mob ncauj plab ntawm no na, ces nej los nrog kuv yuav coj mus sim thiab. Ho koj ho siv ntau ntau yam tshuaj tsis zoo lawm los koj kuj los nrog koj ho los siv txog kuv cov seb nws puas yuav pab tau rau koj thiab yom. Kuj muaj coob leej ntau tus uas kuv cov qhua uas lawv tau yuav kuv cov tshuaj coj mus kho rau lawv ces nws twb pab tau txhua leej coob leej ntau tus zoo lawm. Ces kuv kuj zoo siab kawg nkaus hais tias tsis tau hnov leej twg no thab mab tuaj rau kuv hais tias kuv cov tshuaj tsis zoo na yom. Ces leej twg los hu tuaj rau kuv los zoo lawm xwb, ho cov qhua los yuav tag los rov yuav dua xwb vim lawv siv zoo lawm pab rau lawv zoo lawm ces lawv yuav tag los rov qab yuav dua thiab xwb, nws zoo li ntawd na. Nej txhua leej txhua tus leej twg ho xav tau kuv cov tshuaj no ces kuj txhob ua siab deb kav tsij ntsia kuv. Tus tshuaj thib ob ntawm no yom, ces tus tshuaj no nws yog ib tug tshuaj uas kho los ntawm tus tib neeg qhov muag tsis pom kev na. Kho los ntawm tus tib neeg qhov muag tsis pom kev, yog koj lub qhov muag nws tsis pom kev zoo na yom. Kho los tus tib neeg koj lub qhov muag plooj plooj, qhov muag tsis pom kev zoo no ces koj los nrog kuv siv kuv cov tshuaj uas zoo qhov muag pom kev ntawm no seb nws puas yuav pab tau rau koj thiab. Cov ntawm no nws yog ib cov tshuaj uas nws yog tshuaj ntsiav yom, nws yog tshuaj ntsiav tiam sis nws ib pob li no nws yuav muaj 10 pob me nyob rau hauv yom. Ces nej txhua leej txhua tus leej twg ho xav tau no los txhob ua siab deb. Ib pob li no nws muaj 10 pob me nyob rau hauv, koj noj ib zaug ib pob na. Koj noj, nws qab zib thiab nws me ntsis iab tsawv thiab yom, me ntsis iab qab zib iab qaub tsawv nrog na. Ces ib hnub yog tias koj noj tau na yom, yog tias koj yog ib tug neeg koj noj tau na, ces ib hnub koj noj ob pob li no pub rau kuv na, ib hnub koj noj ob pob li no pub rau kuv, tiam sis yog koj noj tsis tau no ces ib hnub koj noj ib pob li no pub rau kuv xwb los tau, yeej tsis ua li cas na, noj tag qhov muag pom pom kev thiab. Cov nim no ces twb yog cov es hnub nyoog tseem mos mos los yog kov kov xov tooj ces qhov muag tsis pom kev na yom, qhov muag plooj plooj tsis pom kev li na. Ces nej txhua leej txhua tus leej twg ho qhov muag tsis pom kev los yog qhov muag plooj plooj, koj txhob rawm maj mus tev koj lub qhov muag los yog txhob rawm maj mus txiav tsom iav los rho koj lub qhov muag es koj los noj cov tshuaj no yog tsis pab koj lawm ces koj mam li mus txiav tsom iav thiab koj mam li mus yuav tsom iav los thaiv qhov muag los yog koj mam li mus tev qhov muag los yeej tsis lig na. Nej txhua leej txhua tus leej twg ho xav tau nrog kuv siv kuv cov tshuaj ntawm no no los kuj txhob ua siab deb, ib pob li no nws muaj 10 pob me nyob rau hauv, ces nws yeej tsis kim thiab yom, txawm tus muaj tus pluag los yeej siv yeej yuav tau mus siv tag nrho yom. Kuj muaj coob leej ntau tus siv kuv cov tshuaj no zoo heev, pab tau txhua leej txhua tus qhov muag pom kev lawm na. Ces nej txhua leej txhua tus leej twg ho xav tau kuv cov tshuaj ntawm no no los kuj txhob ua siab deb yom, kuj txhob ua siab deb los nrog kuv yuav kuv cov tshuaj ntawm no thiab. Kuv tshuaj dab tsi los kuv muaj, tshuaj zoo mob yam tes yam taw los nej xav tau los kuv muaj tag nrho na. Tshuaj zoo qhov muag pom kev los kuv muaj thiab, tshuaj zoo mob ncauj plab los muaj thiab. Kuv kuj muaj cov tshuaj uas kho los ntawm tus tib neeg qhov, tus tib neeg uas cov neeg laus thiab cov me nyuam yaus uas tso tsis tau quav na yom, no tso tsis tau quav na. Ces kuv kuj muaj cov tshuaj no na, kuv kuj muaj cov tshuaj no. Yuav yog koj yog ib tug kws tshuaj koj thiaj los muag tau cov tshuaj ntawm no, ces kuv yog kws tshuaj lawm ces kuv los muag tau na. Ces yog koj tso tsis tau quav no ces koj los nrog kuv siv cov tshuaj ntawm no. Cov tshuaj no nws yog ib co tshuaj uas kho coj los rau cov me nyuam yaus los yog cov es twb Hmoob laus hnub nyoog 60 ntau xyoo li los yog 40 50 xyoo ntawd, koj tawm rooj nyuab nyuab los yog koj tso quav ua lub koj tawm tsis tau rooj na yom. Ces nej txhua leej txhua tus leej twg ho xav tau los siv kuv cov tshuaj no no los kav tsij los nrog kuv yuav coj mus siv na, es yuav coj mus siv thiab coj mus pab rau koj, kho koj tus mob kom nws zoo. Yog tias koj siv cov no kuv ntseeg tau tias nyob tej zaum koj twb siv tsis tag ib pob li no, ib pob no nws muaj 10 daim li no nyob rau hauv 10 pob me, 20 pob me na, ib pob li no nws muaj 20 pob me nyob rau hauv yom. Ib pob li no nws muaj 20 pob me nyob rau hauv ces kuv ntseeg tau tias koj twb noj tsis tau tag 10 pob ces koj twb zoo lawm na yom. Koj twb noj tsis tau tag 10 pob ces koj twb zoo lawm ces nej txhua leej txhua tus leej twg ho xav tau no los coj mus noj na, coj mus noj kom coj mus pab rau koj tus kheej. Yog tias koj zoo lawm txawm koj noj cov no koj noj tau mus ntxiv los koj yeej tsis hnov nws ua cas lawm na yom, koj yeej tsis tawm rooj li na. Tab sis thaum koj nyuam qhuav noj kiag no ces nws yuav mus lawv koj cov khib nyiab uas nyob rau hauv koj lub plab los yog koj tej plab tej hnyuv hauv tej khib nyiab tsw phem los yog nws twb muaj mob nyob rau hauv lawm ces nws yuav mus txhawb kom tag, nws yuav mus ntsawj kom tag cov khib nyiab rau hauv rau koj tawm rooj tas li tas li, koj cov khib nyiab nyob hauv nws tawm los mus kom tag ces yog tias koj zoo lawm no ces koj kws siv tau cov no mus ntxiv los nws yeej tsis ua li cas lawm, nws yeej tsis ua rau koj tawm rooj lawm, koj yeej nyob tau tham ma das lawm thiab xwb yom. Ces cov no me nyuam yaus Hmoob laus los yeej siv tau tag nrho, nws tsis iab na, nws qab qab zib xwb na, nws qab qab zib ib yam pem thaj xwb os. Ces nej txhua leej txhua tus leej twg ho xav tau no los txhob ua siab deb yom. Ho nej cov txhua leej txhua tus leej twg ho xav tau ua zoo nkauj no los kuj los yuav thiab. Kuv kuj muaj cov tshuaj zoo nkauj ntawm no na, cov no nws yog ib co tshuaj haus dawb yom, haus kom koj dawb mos tuaj, kom koj rov qab hluas tuaj na. Ces kuv kuj muaj cov tshuaj haus dawb ntawm no, yog nej xav tau ces kuj yuav thiab, tsis xav tau los tsis ua li cas. Qhov no yog tib neeg nyiam ua zoo nkauj xwb. Tsis tas li, kuv kuj muaj tus tshuaj thib ob, tus tshuaj thib pes tsawg lawm los tsis paub, tab sis kuv muaj tshuaj ntau ntau ces kuv suav tsis tag li na. Ces kuv kuj muaj tus tshuaj txiv neej ntawm no thiab yom. Kuv kuj muaj tus tshuaj txiv neej ntawm no, tus no yog ib tug tshuaj txiv neej uas cov txiv neej ua tsis tau txiv neej lawm, koj rau rhuav poj niam ua rau koj tsis xav pom poj niam li thiab koj nyob tsis tau nrog koj tus niam tsev tas li na yom, thiab ua rau koj niaj hnub cem koj tus niam tsev tas li, ua rau neb tau kev sib tu siab lawm, ib tug yuav mus nrhiav, nyias yuav mus nrhiav nyias ib tug na. Yog thaum ntawd koj lub neej yuav liam sim thiab koj lub neej yuav tawg lawm ces koj yuav tau kev tu siab thiab na yom. Txiv neej mas thaum poj niam ua tuaj lawm poj niam ua heev heev kawg nkaus li, ces koj xav kom koj tus niam tsev rov qab los ua zoo rau koj los thaum ntawd lawv ua ib tug neeg phem rau koj lawm ces lawv yuav tsis rov lawm na. Thaum poj niam tsis ua, poj niam uv koj mas uv kawg nkaus li, tab sis thaum poj niam tsis uv koj lawm ces yeej tsis uv koj kiag li thiab na. Ces nej txhua leej txhua tus xav tau tus tshuaj txiv neej ntawm no coj mus pab rau koj lub neej thiab kho koj tus kheej kom koj rov qab ua tau txiv neej, yog ib tug txiv neej tsheej haj tuaj no ces txhob ua siab deb, kav tsij los yuav kuv tus tshuaj no yom. Kuv tus tshuaj no yog ib tug tshuaj uas kho rau koj tus kheej kom koj tus kwv rov qab ua hauj lwm thiab kom nws rov qab zoo li koj hnub nyoog 18 tuaj es nws zoo zoo rau koj na. Ces qhov no yog qhov kev pab ntawm nej cov txiv neej xwb. Nej leej twg txaus siab los mam yuav, tsis txaus siab los kuv tsis yuam nej os. Qhov no yog tej txoj kev ntshaw lawm na. Qhov no yog txiv neej txoj kev ntshaw thiab poj niam txoj kev ntshaw os. Yog tias koj tsis siv cov tshuaj ntawm no no ces koj lub neej xiam, koj lub neej puas tag los kav liam na. Qhov no nws yuav zoo li ntawd na yom. Ces thaum poj niam uv koj ces uv kawg nkaus li, tab sis thaum poj niam luag tsis uv koj lawm ces koj txawm yuav ua zoo npaum li cas los koj twb ua luag lub neej, luag lub siab puas tag lawm ces luag yeej tsis uv koj lawm thiab, nws zoo li ntawd na yom. Ces nej txhua leej txhua tus leej twg xav tau kuv cov tshuaj txiv neej ntawm no coj mus pab rau koj tus kheej, kho rau koj tus kheej kom tau txais kev txiaj ntsig zoo thiab tau txais txoj kev noj qab nyob zoo no los kuj los nrog kuv yuav kuv cov tshuaj na. Cov tshuaj ntawm no nws yog ib co tshuaj zoo kawg nkaus thiab. Nej txhua leej txhua tus xav tau tshuaj zoo kab mob sib kis los ntawm kev txij nkawm los yog kev sib daj sib deev no los kuj txhob ua siab deb, kuv muaj tag nrho yom. Nej xav tau yam twg los kuv muaj tag nrho na. Qhia rau nej txhua leej txhua tus tias kuv muaj ntau yam tshuaj yom, nej xav tau yam tshuaj twg los kuv muaj tag nrho. Tshuaj khoo zoo kho mob raum, muaj pob zeb nyob hauv raum los kuv yeej muaj tag nrho thiab na. Nej xav tau tshuaj ntsuab los muaj tshuaj ntsuab, nej xav tau tshuaj nyab laj los muaj tshuaj nyab laj thiab no na yom. Ces nej txhua leej txhua tus leej twg ho xav tau kuv cov tshuaj ntawm no no los kuj txhob ua siab deb es nrog kuv yuav kuv cov tshuaj ntawm no coj mus siv thiab. Tshuaj ntsuab los tau, tshuaj nyab laj los tau, nej xav tau tshuaj ntsuab los kuv muaj, tshuaj nyab laj los kuv muaj yom. Ces nej yuav ntawm kuv lawm ces qhov txhawj hais tias tsam koj yuav mus ne es puas yuav zoo tiag no yom, qhov ntawd koj tso siab tau na. Koj yuav ntawm leej twg ces kuv tsis paub os yom. Tib neeg mas yus ib txhia yus yeej tsis tshua ntseeg siab thiab yom. Yog koj yuav ntawm kuv no ces tso siab tau na. Kuv yog ib tug tib neeg kuv tsis nyiam dag leej twg thiab kuv tsis txawj hais lus qab zib na yom. Kuv ua yam qhov tseeb thiab kuv yog ib tug kws tshuaj lawm ces kuv los muag cov tshuaj uas yam twg siv tsis tau thiab yam twg siv tau ces kuv mam li qhia, kuv thiaj li mam li qhia rau nej tias yam no siv tsis tau, yam tod siv tsis tau los yog yam no siv zoo, yam tod siv tsis zoo los yog yus yeej tsis paub tias yam tshuaj twg yog yam zoo thiab yam tshuaj twg yog yam uas nws chất lượng tshaj plaws na yom. Tab sis mas yuav muaj txog qhov vib thi siv uas hum los ntawm koj lub hnub nyoog na. na. Ces kuv yog ib tug neeg kuv yog ib tug kws tshuaj lawm ces kuv ua yam twg ces yuav tsum yog hais tias yog ib tug yuav kom siv cov tshuaj ces siv kom hum los rau koj lub hnub nyoog es koj siv thiaj li hum koj cov roj cov ntshav thiaj li tsis muaj teeb meem rau koj no na yom. Ho tshuaj xwb, tshuaj no ces nws muaj ntau ntau yam tshuaj uas yam zoo yam tsis zoo los yog qhov ntawd nws tsis yog tus, nws tsis yog kuv tsim tawm na yom, nws yog koom ti tshuaj tsim.